Vhafunwa vha tshumelo heino ya Kingdom Life Ministries International, nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nga Swondaha heino ri tsini na u vala ṅwaha, ri khe ri a ni ṱanganedza kha tshumelo ya vhoinwi ine ndi tenda uri ni a i ṱalela ngori i khou ni thusa, i khou ni farisa, i khou ni fhaṱa, i khou ni ṱuṱuwedza, ine ya bva fhano Kingdom Life. Ndi Dr. T.S. Muligwe hafhano vhane vha khou ni ṱanganedza. Sonde yo fhelaho ro vha ri khou sedza fhungo hafha ḽa u dzula, ḽa u dzula. Murena Jesu uri ene u munḓirivhe, u tsinde ḽa munḓirivhe kana ḽa muṱokola, a ri riṋe ri matavhi. Zwino ra vha ri khou sedza mafhungo uri arali muri u tshi khou tshila, iwe wa vha davhi ḽo faho, mara kha muri u no tshila, izwo zwithu ndi mini? Ra zwi litshela muthetshelesi muṅwe na muṅwe uri kha ḓi analyzele ene muṋe, a ḓisedzele uri hu nga vha hu mini, ngori mulandu a u tshavha wa tsinde, mulandu ndi wa davhi ḽone ḽiṋe. Ḽi a zwi ḓivha possibly uri ḽo fa nga mini, ḽi kha muri u tshilaho. Mara ra vala ri tshi khou sedza fhungo ḽa uri Yesu uri arali na dzula kha nṋe, na dzula hu si na ita ni tshi dala nga dzi sonda na ḓuvha ḽa thabelo, ni tshi to dzula kha nṋe, uri ni ḓo humbela zwine na zwi funa na zwi wana. Kha ri ḓo to zwi vhala afho kha Yohane ya 15, John chapter 15, ri vhale verse 7. Ipfi ḽa Mudzimu hanefho ḽi ri, arali ni tshi dzula kha nṋe, na dzula ni tshi elekanya maipfi anga, ni tshi dzula kha nṋe, tsha vhuvhili, na dzula ni tshi elekanya maipfi anga kana ipfi ḽanga, ni ḓo humbela tshine na funai na tshi ṋewa. Ni ḓo humbela tshine na funa na tshi ṋewa. Zwino vhathetshelesi, ro vala ro guma vhe sonde fhelaho ri khou sedza uri matsina ndi ngazwo dziṅwe dzithabelo dzashu ri tshi rabela dzi si pfiwe, ngauri Mudzimu a tshi ri sedza u wana ri na maḓuvha maṅwe ane ra vha ri absent, a tshi ri sedza u wana hu na maḓuvha ane ra vha ri siho khae. A wana hanefha nga vho ḽavhuraru ḓuvha ḽa thabelo vhathada vha khou vhuya. Khamusi nga tshifhinga tsha thabelo ranga ro ṱumana ro vhuya, thabelo i tshi bva kana nga matsheloni a ḽavhuṋa ra ṱumuluwa, ri ḓo vhuya murenani nga Swondaha. Vhathetshelesi, a zwi shumi nga u ralo, a zwi shumi nga u ralo. Na tshilonda arali tshi tshi khou pfi tshi khou ilafhiwa, tsha sokou ita tshi tshi khanikhiwa, tsha sokou ita tshi tshi tshovonyiwa, tshi nga si fhole ni. Zwino na ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vheiwa, arali riṋe ra sa tou dzula murenani, na fhungo ḽavho ḽa dovha ḽa dzula kha riṋe. Ndi ḓo humbula zwo ri hangei kha Yoshua 1, Mudzimu a tshi khou vhea Yoshua kha vhurangaphanḓa, uri Mushe vhudza Yoshua zwa uri heḽi fhungo ḽanga ḽi songo ṱuwa mulomoni wawe, a ḽi elekanye masiari na vhusiku, hapfi ndi hone u tshi ḓo ita zwi ḓivhaleaho. Muthetshelesi, a huna zwithu zwine zwa vha zwa vhuḓisa u fhirisa uri ndi ṅwana wa Mudzimu, ndi tshi rabela Mudzimu vha pfe thabelo dzanga vha dzi fhindule, ndi tshi humbela zwithu Mudzimuni vha mphe. A huna zwithu zwino ḓifha u fana na zwenezwo. Mara hezwo zwithu ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza zwori a zwi wanali tshikolokolo ngauri ndi dzhena gereke, pfi zwi wanala nga zwa uri nda dzula murenani, ndi sa iti ndi tshi ṱumuluwa ndi tshi ita zwithu zwanga na zwa Sathane na zwa vhathu na zwa ngavho, mara ndi tshi to dzula murenani, nda dovha hafhu na ipfi ḽa Mudzimu ḽa dzula kha nṋe. A thi ri ipfi ḽa Mudzimu ndi ḽone ḽine ḽa beba lutendo, nda ri nda iṅwe nḓila nda dzula ndi wa lutendo. Bivhili ya Mudzimu u tshi khou amba Murena Jesu vha ri ni ḓo humbela zwine na funa na zwi wana. Thetshelesi, ri songo tenda u fhuriwa nga Sathane a ri vhudza uri zwiṅwe ndi zwo ri mini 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 mini, he ndi ngauri khamusi a no ngo tshidzwa, he mini mini, a amba zwawe zwa thungo. Fhungo kheli hu pfi arali riṋe ri sa ra dzula murenani na fhungo ḽa murena ḽa dzula kha riṋe, ri ḓo humbela zwine ra funa ra zwi wana. Ya zwino ndi khou nyaga uri ise phanḓa nga ḽeḽo fhungo uri ndi ngani dzithabelo dzashu dziṅwe dzi sa fhinduli, ndi ngani dzithabelo dzashu dzi sa fhinduliwi, ndi ngani ri tshi humbela ri si wane. Mudzimu a sa zwifhi ori zwoṱhe zwine na humbela dzinani ḽanga ni ḓo zwi wana. Zwino ndi ngani ri tshi vho humbela dzinani ḽa Yesu ra fhedza ri songo wana? Zwino nda ndi khou nṋe na vheiwe ri zwi analyze, kha ri ḓo zwi ṱola hezwi zwithu ṅwaha u sathu fhela, ri lugise mafhungo ṅwaha u ḓaho ara Murena vho ri vhulunga, ri vhe vho vhane vha tshi rabela vha pfiwa mani, ri vhe vho vhane vha tshi humbela zwithu ra zwi wana. Zwino ro wana tshithu tsha u thoma ndi u sa dzula murenani. U sa dzula murenani permanently, u tshi dzula u tshi ṱuwa ndi iṅwe nga iṅwe nḓila, wa vha mutenditendi, wa dovha wa dzhena kha zwithu zwi si zwa vhutendi, wa vha mutendi nyana henefhaḽa, wa dovha wa bva wa dovha wa ita zwithu zwa vhutendi. Ndi uri u sokou ṱanganyisekanya zwithu, u tshi vhudzisiwa wa ri ndi uri vho to ndevhela, ha ndi uri havhaḽani vha to ndina, hai ndi uri vho to nkwatisa, hai ndi uri zwo ita hani. Hezwo zwithu a zwi shumi nga u ralo. Hezwo zwithu a zwi shumi nga u ralo. Zwi amba u sa dzula murenani. Hezwo uri dzula murenani, naho naho vhathu vha u ṱokonya, naho vhathu vha u ita hani, ri ḓo ḓi wana u kha zwa murena u tshi khou hana u bva. Sa Jesu o ṱokonyiwa, o levheliwa, o semiwa, o irwa madzina, o pometshedzwa, o itana, a rongo vhuya ra vhona a tshi bva nḓilani. A ri mangali hafhaḽa kha Yohane 14 a tshi khou rabela a tshi ri, Baba, the devil has nothing in me. Baba, Sathane ho ngo nkona, o ndinga, o ita zwoṱhe, mara ho ngo nkona. Zwino ndo ndi khou ri muthetshelesi, tshithu tsha u thoma kha ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou tou ṱuma kha vhege yo fhelaho. Kha ri sedze tshithu tsha vhuvhili tshine tsha thivhela uri riṋe nangwe ri vhatendi, ri vhana vha Mudzimu, ro tshidziwa, ro ṱanzwiwa na nga malofha a Kristo Jesu, ndi ngani ri tshi rabela ra wana zwi sa ḓivhalekani? Kha ri ṱuwe ri ye kha Mateo, ri tou pfa Murena Jesu vhone vhaṋe kha Mateo 21 ri tshi khou sedza verse 22. Mateo 21 ri khou sedza verse 22. Murena Yesu vha khou rera hafhano, vha ri, na zwoṱhe zwine na ḓo humbela nga thabelo, ni tshi tenda, ni tshi tenda, ni tshi tenda, ni ḓo fhiwa. Na zwoṱhe, hu si ni na zwiṅwe zwa hone ni kana zwinzhi zwa hone ni, na zwoṱhe zwine na humbela thabeloni, arali ni tshi tenda, arali ni tshi tenda, ni ḓo vhona ni tshi zwi wana. Muthetshelesi, tshithu tsha vhuvhili tshine ra khou funa u tshi vhona afha, arali ini ni ṅwana wa Mudzimu, vhone vha ṅwana wa Mudzimu vha humbela tshithu kha Mudzimu, Bivhili ri arali vhone vha to havha na zwiṅwe zwine zwa ita uri vha songo tsha tenda nangwe vho humbela Mudzimu, ndi zwezwo zwine vha khou zwi humbela vha dovha vha si zwi tendei, a thi nga nifhi Mudzimu, ri a thi nga ufhi. Ha hu si ni hafuni ni, hu si ri a tshiho ni, hu to vhori Mudzimu ndi Mudzimu wa dzi principles, u tshimbila nga milayo ye a ḓivhetshela. Uri ra humbela tshiṅwe na tshiṅwe ri tshi tenda, by faith, nga lutendo. Nga lutendo, not u humbela ri khou tou edzisa ni, not u humbela ngori tshithu tshone ndi khou fa ndi khou tshi ṱoḓa, mara wa vha u si na lutendo, a zwi iti zwori Mudzimu a u fhe ngori u khou tshi ṱoḓa. Mudzimu uri ndi ḓo u fara u tshi nkhumbela, nda wana u tshi khou tenda, nda wana u khou shumisa lutendo lwau lwa u tenda zwori nṋe ndi Mudzimu a thi zwifhi, arali ndo ri ndi ḓo u fha wo itisa so, ndi u ḓo vhona ndi tshi u fha. Zwino riṋe ni ḓo wana uri ri a humbela, ri tshi fhedza u humbela ha sokou pfhi ha ara Mudzimu a tshi funa. Mudzimu a funi. Mudzimu a funi. Izwi zwine a khou amba afha a tshi ri na humbela nangwe tshi tshithu ḓe, arali ni tshi tenda ndi ḓo ni fha, ndi zwi sumbedza uri ha funi. Ndi u sa funa zwezwo. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri riṋe a ri wani muthetshelesi na muṱaleli, a ri wani zwine ra humbela, hu si ni ama zwi hone, hu si uri Mudzimu a funi, a mafhungo uri we are out of order, ro bva nḓilani, ri khou humbela nga nḓila i si yone ine Mudzimu u tshimbila nga ipfi ḽawe, ha tshimbili nga dzashu dzi nḓila. Ni ḓo zwi humbula muthetshelesi uri hafhaḽani kha Yesaya 55 Murena ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri dzi nḓila dzanga a dzi fani na dzi nḓila dzaṋu, na ngelekanyo dzanga a dzi ngi dza vhoinwi. Zwino Mudzimu ri ene u tshila nga ipfi ḽawe, zwezwo zwi amba uri ri itisise zwone. Riṋe kha ri ṱoḓe uri Mudzimu uri ri humbelisa hani, ra ita zwenezwo Mudzimu ya fulufhedzea uri ndi dzula ndo sedza fhungo ḽanga uri ndi ḽi vuledze. Mudzimu a shanduki vhahashu, hu shanduka riṋe. Zwino khezwo Yesu uri arali na humbela tshithu ni tshi tenda, ndo vhona ndi tshi nifha. Zwi amba zwori ra humbela ra fhedza ri si tendei, Mudzimu ha kolodi u ri fha tshithu. Arali ra humbela ra fhedza ri si tende kana ra fhedza ra timatima, zwi amba uri riṋe Mudzimu ha ri kolodi tshithu, ha kombetshedzwi nga tshithu u ri itela zwine a khou ra khou humbela. Kha ri sedze tshithu tsha vhuraru. Kha ri sedze tshithu tsha vhuraru hafho kha Yakobo yo thoma. Kha Yakobo yo thoma, hoyu mulandu wa Mudzimu vho Yakobo vha tshi khou funza vha ri u bva kha ndima ya 5. Hone arali hu na muṅwe waṋu a shayaho vhuṱali, kha humbele Mudzimu, u ḓo mu ṋea. Mudzimu ndi mapakulele, kana u ṋea nga nḓalo. Ene u ḓi ri ṋea roṱhe a sa gunguli. Hone ni humbele ni tshi tenda, hone ni humbele nga lutendo, ni sa timatimi. Ane a timatinga unga gabelo ḽa lwanzhe ḽine ḽa sokou khadwa nga ḽa vhudzulela hoṱhe hoṱhe nga maḓumbu. Wa u ralo a songo ri muṋe washu u ḓo mu ṋea tshithu. Heḽi ya ṱhaluso ya kale uri muthu wa u ralo a songo fhima, a songo vhuya humbula, a songo vhuya tamelela uri Mudzimu vha ḓo mupha, a vha nga mufhi. Zwino khezwo vhathetshelezi zwi amba zwo tshithu tsha vhuraru a si mafhungo o sa tenda fhedzi, ndi mafhungo o timatima. Bivhili ri ra humbela ra dovha ra timatima. Tshithu tshe Mudzimu a tshi fulufhedzisa riṋe ra tshi humbela mara ra hana, kana Mudzimu vha nga mpha we, a kana ndi lufuno lwa Mudzimu we. A si lufuno lwavho arali vho amba uri vha ḓo ri fha tshikene ra dovha ra tshi humbela. Ndi muya wa u sa tenda u dzwala u timatima. Muya wa u sa tenda u dzwala u timatima. And wa vhuya wa timatima bugu kheyi, wa vhuya wa timatima Mudzimu ri forget it, hangwa thi nga upfi. Nangwe tshithu tsha hone tshi tsha ndeme, nangwe tshithu tsha hone tshi tshi nga u thusa, nangwe tshithu tsha hone tshi tshi nga u farisa, a thi nga upfi. Hai, ḓo ni mbudza muthu ri ḓo to mu itani Mudzimu na? Ri ḓo to mu itani? Ri ḓo mu ṱerekela? Ri ḓo to mu shushedza ra ri izwo ri a litsha vhutendi? Uri arali wa humbela u tshi timatima, a thi nga upfi. That's it. A si mafhungo uri Mudzimu a fune. Ara tshithu tsha hone Mudzimu o tshi fulufhedzisa zwi amba uri u ya funa. Problem ina riṋe. Zwiṅwe zwi itwa ngo sa ḓivha uri maṅwalo a ri mini, zwiṅwe zwa itwa nga ḽimuya ḽeḽo ḽa u sa tenda. Ḽe Yesu a ri na humbela ni tshi tenda ndi ḓo wana ni tshi fhiwa zwe na humbela. Zwino hafha Yakobo uri hai khona zwi dina na u timatima, wa vhuya wa timatima uri kana zwi ḓo ita we, kana Mudzimu u ḓo mpha we. Ndi uri nga iṅwe nḓila wa vho dzhia Mudzimu a tshi nga ha fulufhedzei, ene muṋe a tshi ri ndi dzula ndo sedza fhungo ḽanga uri ndi ḽi vuledze. Thetshelesi. Mudzimu ana mulandu, mulandu una riṋe. Mudzimu avha na mulandu, mulandu una riṋe. Zwino khezwo ndi tshithu tsha vhuraru tsha uri arali ra humbela wa dovha wa timatima, Mudzimu uri a thi nga upfi. Na musi ndo vha ndo fulufhedzisa nda vhona u tshi timatima, thi nga upfi. Tsha vhuṋa, kha ri ye kha Yakobo ya vhuṋa. Tsha vhuṋa, kha Yakobo ya vhuṋa ri tshi khou vhala hafhaḽa kha ndima ya vhuraru. I ri zwi ḓi naho na humbela a ni wani tshithu, mulandu ngauri thabelo yaṋu ndi mmbi. Ndi thabelo mmbi ndi mini na? Ni ṱoḓa u zwi tambisela nyemulo dzaṋu, hezwo zwine na khou humbela. Nga tshikhuwa i ri you pray amiss. Mudzimu ri if you pray amiss a thi nga upfi. To pray amiss zwi amba u humbela zwithu kha Mudzimu u tshi khou itela wa zwi wana u zwi shumise kha zwithu zwa vhuḓabaḓaba. Hezwo zwine wa khou humbela, wa humbela uri nda zwi wana, u khou nyaga u zwi shumisa kha zwithu zwa thungo zwa Sathane. Thetshelesani ṅwana wa Mudzimu. Bivhili ri arali if we ask amiss, zwi amba zwori arali ri tshi humbela mara ndivho ya uri tshithu tsha hone wono tshi wana u ḓo tshi shumisa itani. Arali ndivho ya hone tshi u si khou tshi humbelela uri zwi rendise dzina ḽa Murena nga zwine wa ḓo ita ngatsho, Mudzimu riṋe thi nga upfi. Because you're asking amiss. U khou humbela zwithu, u khou nyaga u zwi shumisa kha nyemulo dzau, kana u nyaga u zwi shumisela thungo, kana kha zwa vhuḓabaḓaba, kana kha zwithu zwa thungo. Tshine wa khou tshi humbela u khou nyaga uri wo tshi wana u thuse muvhuso wa Sathane ngatsho, mara tshi tshi bva Mudzimuni. Mudzimu uri nṋe thi nga upfi. Ya, Mudzimu uri nṋe thi nga upfi. Thetshelesi, ni ḓo tou itani na? Ni a zwi ḓivha na zwori hu na ḓuvha ḽine na ḓo humbela zwa vhukuma kuma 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 zwo vhifha zwa vhukuma kuma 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 kuma, ni tshi khou ṱoḓa zwithu zwa vhukuma kuma kuma kuma, ni khou ṱoḓa thuso zwa vhukuma kuma kuma kuma, mara arali ni khou humbelela thungo uri hezwo zwine no no zwi wana ni ḓo ita zwa thungo ngazwo, Mudzimu uri nṋe thi nga ni fhi. Arali ni khou swa na nyenga nyengani. Tshithu tsha vhuṋa tshenetsho. Kha ri vhone tsha vhuṱanu tshine tsha thivhela uri na ndi ngani Yesu vho ri humbelani zwine na funa dzina ḽanga, Baba vha ḓo zwi ita. Kha ri ṱuwe ri ye kha yeneyo Yakobo kha ndi ri Yakobo Ya vhura kha ri thome nga First Peter, kha ri thome nga Petro yo thoma, ri ḓo vhuya kha Yakobo ya vhuraru. Kha ri thome uri ri pfale zwavhuḓi, kha ri vhale kha Petro yo thoma ndima ya vhuraru. Hafha hu tshi khou ambiwa zwihuluhulu na vha vhanna. Ndi soko vhona uri na vhone vhafumakadzi ḽi a ni kwama heḽi fhungo. First Peter 3:7. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri na inwi vhanna, dzudzanani na zwavhuḓi na vhasadzi vhaṋu, ni tshi ḓifara sa vha re na vhulondo. Sedzani musadzi sa muthuvho, ngauri u shaya nungo, nahone Mudzimu u ḓo mufha vho ifa ḽa vhutshilo unga inwi. Na sa dzudzana naye zwavhuḓi, zwi vho ḓo kundisa thabelo dzaṋu u swika ha Mudzimu. Ndi maambele a ṱhaluso ntswa. Kha ri ḓo vhala nga ṱhaluso ya kale. Yone ito ri na ini vhanna sa zwenezwo dzudzanani na vhasadzi, nga u ḓivha zwa uri tshifa na vhone vha midzio i songo khwaṱhaho, ni tshi ḓivha fha khuliso vhunga na vhone vhe malaifa a tshilidzi tsha vhutshilo, uri dzithabelo dzaṋu dzi sa ḓo thivhelwa. Ya vhanna, fula Mudzimu khelo. Dziṅwe dza dzithabelo dzashu ri tshi khou rabelela vhana vhashu, ri khou rabelela mishumo, ri khou rabelela mabindu, ri khou rabelela mini mini uri zwi luge, zwa soko haka tshitanda. Vhanna, fula Mudzimu ḽiṅwe kheli ḽi ri zwiṅwe ndi zwa uri riṋe ra vha ri sa fari, muthu a sa fari mufumakadzi wawe zwavhuḓi, u sa fari mufumakadzi wawe zwavhuḓi, u sa mu vhavhaleli, u tshi mu abuse, u tshi mu ṱhupha, ṅwana wa vhathu a lala a khou lila, iwe wa ita mahono au ngauri wo no mu vonyola, wo no mu vhaisa, u khou pfa wo nyelisa, wa ṱuwa wo lala wa ita no fara na khofhe. Houḽani a lala a khou lila, a lala a khou humbula uri ndo tendelani u malwa nga havha muthu. Why ndo tenda u malwa nga havha muthu? Hezwiḽani zwithu vheni vha vhanna, Mudzimu wa ṱaḓulu uri na fara mufumakadzi waṋu. Ni songo hangwa vhathu vha vhanna zwori mufumakadzi waṋu a sathu vha mufumakadzi waṋu ndi ṅwana wa Mudzimu. Ndi ṅwana wa Mudzimu, u na maimo Mudzimuni. Arali o tshidziwa u ṅwana wa Mudzimu, ndi mulaifa. Zwino ini na ṱhupha mulaifa, na mufara nga nḓila ine na mu vhaisa, na mu ṱhupha, a lila o lila. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri inwi a zwi nga ni ḓivhaletsheli. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri inwi a zwi nga ni ḓivhaletsheli. Kutamani tshi ḽi fara ḽeneḽo ṅwana wa Mudzimu. Kutamani ḽi fare ṅwana wa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri arali inwi na sa fara mufumakadzi waṋu zwavhuḓi, thabelo dzaṋu a dzi nga yi Mudzimu. Ni nga ḓi rabela, ni nga ḓi ḓidzima. Iḓani zwihumbulani kwa dzithabeloni dzaṋu dza u ḓidzima matavhani a gai gai, no sia no vutha mufumakadzi a khou lila, no sia no vhaisa, no mu vhudza maṅwe mafhungo o konḓa hune a sala tshi humbula uri kana ndi to ḓi nembeledza vha tshi vhuya vha wane ndo fa. Ini ha vha u wone ni khou thabeloni, mari ni eletshedze muhulwane. Hange hune na khou ni khou tou itela phosho zwino dzulani ngei. Mudzimu riṋe thi nga pfi thabelo dzaṋu. Ya Mudzimu riṋe thi nga ipfi hedzo dzithabelo dzaṋu. A thi pfi dzithabelo dza muṱhupha musadzi. Ini na ri Mudzimu vhuya to dzhena na kha zwone, u ya dzhena ngauri hoyu musadzi hoyu ndi ṅwana wawe. Ende ni tshi muṱhupha a huna mubebi ane ni khou muṱhuphela ṅwana wawe a nga ni takalela nga maanḓa. Na vhabebi vhene vha ṋama na malofha, arali ni tshi fari ṅwana wavho zwavhuḓi, ni tshi dzula ni tshi mu rwa, ni tshi mu ṱhupha, ni tshi mu dzima zwiḽiwa, ni tshi mu itantani, ni tshi mu lidza, vhabebi vhene vha ṋama na malofha na vhone vha nga si tende. Tshine tsha nga ita uri Mudzimu a tende ndi mini? Kha ri humele kha heḽani ya Yakobo ri vale. Kha Yakobo ya vhuraru yone yo zwi vhea nga nḓila heyi. Ri tshi khou vhala ndima ya 51 i tshi khou khwaṱhisa enea Petro amba, kana Petro vha khou khwaṱhiswa zwo ambiwa nga Yakobo. Kha Yakobo 3:16 yone iri, kha ri thome kha 15. Vhuṱali ho ralo a vhu bvi kha Mudzimu, ndi ha shango, ndi ha tsiko mmbi ya muthu, ndi ha diabolo, hu re na muya wa u pikisana nga vivho, zwi vusa mifhirifhiri, zwa ḓisa zwo vhifhaho zwa tshakatshaka. Hu re na mufhirifhiri hune ha vha na Na zwithu zwa u vhifha zwa tshakatshaka, vhathu vha hone vha tshi rabela Mudzimu uri a thi nga vha pfi. Nga nḓani arali vha khou rabela thabelo yo humbela pfarelo nga heyo mifhirifhiri na zwiambo na zwiito zwa vhuḓabaḓaba zwino itiwa nga vhathu vhahuluhulu vha vhatendi. Nga nḓani ndi yone thabelo ine Mudzimu anga i fara, u khou tou humbela pfarelo yo uri ndo ita zwa vhuḓabaḓaba, ndo ita zwithu zwa mifhirifhiri, ndo ita zwithu zwi songo mpfanelaho, kha vha nkhangwele papa. Arali wa rali heyi ndi yone vhanga hezwi zwa humbela uri yowe ndambo humbela zwikene, he kha vha nyitele zwikene, he ndambo vhofha, ndi vhofha Sathane na madimoni na mini mini, vha khou sokou rala, a huna tsho vhofhiwaho. Vhone a vha vhofhi zwithu vha siho murenani, zwithu zwa hone a zwi nga tendi u vhofhiwa. Thetshelesi, khou bvela fhedza ṅwaha ndo ndi khou ri ri sedzuluse, ḓa vha ḓo vhona uri na thabelo ngana dze ra dzi rabela ri si wane phindulo. Kha ḓo vhona zwa uri ro ḓi dina lungafhani, vhango ra ḓi dzima lungafhani, maḓuvha mangana ngana, zwa sokou tsu. Zwa vhuya zwa nga ndi uri Sathane u na maanḓa nga maanḓa o thivhela thabelo. A huna na maanḓa nga maanḓa a Sathane a thivhelaho thabelo. A huna vese ino amba zwezwo. Mafhungo a kha riṋe. Kha ri ḓo sedzulusa matshilo ashu vhahashu. Kha ri sedzuluse matshilo ashu. Mudzimu a ri thuse ri lugise mafhungo ashu. Sathane a shone, a wane ashu mafhungo o luga, ri tshi vho rabela ri tshi pfiwa ngauri ri ḓivha dzindavha dzashu. Khezwo zwithu zwe nda ri ndi ḓe ri kovhelane zwone ṅwana wa Mudzimu kha ino Swondaha. Lugisani mafhungo aṋu, ni ḓo vhona Mudzimu a tshi pfa thabelo dzaṋu dzoṱhe. Kha ri rabele. Baba washu mukhethwa, mafhungo khe vha ri funḓedza hone nga ipfi ḽavho, khou rabela zwo ri ḽi fhungo vha ri thuse ro ḽi ṱanganedza, ḽi tshile mugongomu washu sa izwi ḽi tshithu tshi tshilaho, ḽi bebe mitshelo ine ya ḓo ḓivhea zwa uri ro i wana mitshelo heyo nge ra pfa fhungo ḽavho ṋamusi. Nga dzina ḽa Kristo Jesu, kha vha ri thuse Papa u dzhiela nṱha hezwi zwithu, uri thabelo dzashu ri tshi rabela dzi pfiwe, ri ḓiphiṋe nga u vha vhana vha Mudzimu vha pfiwaho nga Papa nga Yesu Kristo mutshidzi washu. Amen. Thetshelesi, ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou sumbedza zwa uri vhoṱhe vho ṱanganedzaho Murena Yesu vha ṋewa maanḓa u vha vhana vha Mudzimu. Hapfi ri sathu ṱanganedza Murena Jesu ri vhana vha Sathane. Hafhaḽa kha Yohane 8 verse 44 i ri ṅwe a sathu ṱanganedza Kristo ndi ṅwana wa Sathane. Zwino vhone a vha nyagi u vha ṅwana wa Sathane, ngauri vhana vha Sathane vha tshi fa vha ḓo laṱwa sa ene Sathane a tshi ḓo laṱwavho. A vha shavheli Murenani. Shavhela Murenani ngo ṱanganedza Yesu Kristo ra ṋewa maanḓa wa vhana vha Mudzimu. Arali vha khou zwi funa, kha vha tevhedze thabelo murahu wanga, kha vha ri Murena Yesu Kristo, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo pfa fhungo ḽavho, a thi tsha funa u vha ṅwana wa Sathane. Ṱanganedza Murena Jesu mbiluni yanga, kha vha tshidze muya wanga vha nkhangwele zwivhi zwanga. Nga Yesu Kristo mutshidzi ndi a tenda uri ndo tshidziwa ngauri ndo ṱanganedza mutshidzi. Amen. U rabela thabelo pfufhi nga u ralo yeneyo eyo. U tshidziwa vha ṅwana wa Mudzimu. Zwino hu ṱoḓea uri vha vhe na kereke ine vha dzhena hone, vhane vha swika vha ṱhogomeliwa, vha funiwa, vha ṱuṱuwedziwa, vha fariwa nga tshanḓa, hu tshi khou fhelekedziwa, vha tshi khou fhelekedziwa vhutshiloni vhu sa fheli Murenani. Arali vha khou funa u ḓo kereke na riṋe fhano Kingdom Life, ri henefha Tshifulanani tsini na Gretche ya piṱirolo ya Lwamondo, ri upfi Tshifulanani henefha badani. Arali vha khou nyaga u ḓa, vha ḓa. Arali vha tshi dzula henefha kha muvhundu wa fhano Thohoyandou, vha zwi ḓivha zwa uri ri henefha Thulamela. Mudzimu a vha fhaṱutshedze zwinzhi, Mudzimu a vha ite nga vhuthu na nga tshilidzi. Arali vha khou ḓa kerekeni yashu, vha ḓe, vha ḓo ṱangana na haya nda vha ndi khou amba. Murena a tshi funa ri ḓo vhonana nga vhege i ḓaho, ri khou isa phanḓa maṅwe ane a ri thusa kha vhuno vhutshilo na vhutshilo vhu ḓaho. Bye bye.